King Psalms 125 verse 1, metung a matibe na patune na minsan kang ligtas, parati kang ligtas. Makasulat, "They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever." Kalupa na nitang salita keni na trust, or kalupa nitang magtiwala ka, meniwala ka, or menampalataya ka king Ginung Jesus, sabi na keni, kalupa na ning metung a bunduk, Mount Zion, e na ka mabuwal, e na ka milako, e ne milako ing kaligtasan mu. At kalupa na itang nung megtiwala ka keng salita na ning Ginu, sabi na nung megtiwala ka keng Ginung Jesucristo, atin na kang bie alang angga, dinan na kang eternal life. Na kalupa na keni sasabian na abideth forever. Habang bie, e ne mawala. Kalupa na ning kaligtasan tamu. Kaya keni, king Psalms 125 verse 1, metung yang matibe at malino na katunayan na minsan kang ligtas, parati kang ligtas.